Ya. Iskis eo zoken e vije chomet brezhoneg bev abaoe 1500 vloaz, marvat abalamour oa pinvidik. Ya, pinvidigezh ar paour. Hag ez eus savet leun a draoù kaer e brezhoneg, kontadennoù, mojennoù, marvailhoù, pezhioù-c'hoari, kanaouennoù. Met abaoe un toullad bloavezhioù avat e vez ket savet kalz a dra ken a dalvoudegezh pa vefe ur rimadell bennak hag ul levr overn. Met n'eo ket a-walc'h evit boueta spered ha kalon ar Vretoned. Setu ez a ar brezhoneg da fall, e vez ket desket ken ar brezhoneg war barlenn ar mammoù, an dud ne gaozeont ket kenetrezo ken ar brezhoneg, yezh ar vezh eo deuet da vezañ. Ha c'hwi neuze, aotrou Malmanche, eo bet an den kentañ o skrivañ pezhioù-c'hoari e brezhoneg ha n'on ket bet. Abaoe an amzer gozh, gwechall gozh, ar Grennamzer, ar Moyen Âge, e vez skrivet pezhioù-c'hoari ha c'hoariet e brezhoneg. Ya. Ha da c'houde-se e oa aet da fall ar pezhioù-c'hoari hag ez eus bet daou veleg memestra o klask lakaat an den toc'hor da sevel adarre diwar e varskaon. An aotrou evel-just zo 'bar Bayon amañ e Bro-Wened, un c'hoariva Santez-Anna-Wened, hag an aotrou Perrot e Bro-Leon. Gant ar Bleun-Brug. Met an dra-se e oa un tammig katekiz, an ifern, ar baradoz, ar purgator, ar pec'hejoù kapital. Setu oa ket mat evit ar Vretoned kennebeut. Hag ouzhpenn-se e yoa ket ar verc'hed e-barzh. Pa ar pezhioù c'hoari-se, ar baotred eo a c'hoarie ar merc'hed, fin, a c'hoarie e-lec'h ar merc'hed. Ya, me 'm eus bet gwelet c'hoari ar Basion. Gant ar Werc'hez Vari er peseurt barv dezhi. Amañ e welor bremañ 'barzh Greg an Toer er pezh-c'hoari. Hélène a zo dimezet gant an Toer, un den kasaus, er gweñved. Hag he deus c'hoant cheñch soubenn ha mont gant Lomig hag a zo E Segomest, ar poent-se, Segomest zo un amiral pezeurt. Hag a zo e paotr yaouank faro, leun a c'hwiti, hag en deus c'hoant terriñ e c'hordenn e-giz ma torr ar vioc'h e c'hordenn da vont da gaout un tac'hod yaouank a zo war ar goad. Met ne lavarin ket deoc'h ouzhpenn. Greg an taol. Gortoz 'ta! Ha me c'hoazh eñ. Berradig amann. Hag eno? Petra 'deus gwelet, hein? Petra 'doa gwelet eno? Un tarv. Un tarv, tarv Rugalan oa tec'het kuit eus e graou. Setu e oa kaset an tarv d'ar gêr hag ar penn-du oa deuet da vezañ don ha sioul ha reizh evel en ur c'hraou Nedeleg. Homañ a ray an afer. Gwelloc'h e vefe dit. Va iskuzit pa'z on deuet en ti hep skeiñ ouzh an nor. Dare petra zo c'hoarvezet ganin. Dont en ti hep skeiñ ouzh an nor alato. Penaos 'ta? Klevet 'peus dija e oan galvet en-dro. En arvesto 'm eus bet al lizher ha n'em eus komzet diwar e benn da zen ebet c'hoazh. Da zen ebet, ya. Pa nefe da Saig ar Gall a oa ganez ec'h eo ar banne e ti Laouenan. Hennezh zo bet ec'h embann ar c'heloù bremañ dre kement toull ar c'hontre kredabl. Len, c'hoarvezet ez eus ur gwall dra. Deus kollet e skiant vat hag aet kuit ivez n'ouzon ket a belec'h oh ma Doue pebezh gwalleur! Oh, da ket da ouelañ, kezi keaz ar vioc'h, pa vezo echu ganti gant he faltazioù neuze distreiñ a raio d'he c'hraou anezhi hec'h-unan. Un eus torret ar gordenn-mañ. Ar vioc'h Oh, na vezi ket fachet Thomas. Kemeret 'moa ar gordenn wellañ evit ma dije ar vioc'h peadra da beuriñ en he c'hreaz. Ah. Mont a ran bremañ. Bremañ komprenan perak oa rever homañ. Ar Vro-Bagan a c'hoarie bremañ ar Baganiz e galleg pe e brezhoneg, e brezhoneg e vo e Gwitalmeze, e-pad an hañv e vo e e Meneam, e Kerlouan, e vo c'hoariet ur wech e brezhoneg ha teir gwech e galleg e e Meneam, e Kerlouan hag e e Kastell-Perzel, Bertom e e Plougandel. Hag hon eus c'hoant asambles gant Emglev Bro an Oriant hag ar Vro Bagan kinnig an abadenn-mañ da Herri ar Borgn, Herri ar Borgn hag a zo aet kuit warlene hag a oa ur mignon bras deomp-ni d'ar Vro Bagan ha da Derc'houilh ivez moarvat hag a deu bep tro da welet ar pezhioù-c'hoari. Ar wech diwezhañ hon doa gwelet anezhañ a oa e Pondi p'o doa c'hoariet da vare Pask ar Basion Bras. Setu trugarez dit Herri.